Saib txog pom xyoob ntawm no ces kuj loj loj kawg nkaus li thiab ces kuj tshaj tshaj plaws ces kuv tab tom los nkawm ntxoov ntawm no na. Kuv ces kuj mus ntsam tej ua si los xwb, tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces kuj mus ua si ntsam tej los xwb. Ces kuj los txog no ces kuj tshaj tshaj plaws ces thiaj los nkawm ntxoov ntawm no ib nyuag pliag na. Kuj tshaj ntawm ntxoov ces los nkawm ntxoov no ib nyuag pliag hais lus piav pem me ntsis me ub me no tej, tham txog me kab me ntsaum tej. Los txog ntawm no ces kuj, ntawm no kuj yog ib tsob xyoob uas loj kawg nkaus li. No kuj yog ib tsob xyoob uas kuj loj pes tsawg tab sis mas yeej loj tawm thawj thiab na. No saib kuj loj tawm thawj thiab ces kuj txaus rau nkaum tshav thiab. Ho pem no ces cov nej pom pem no ces kuj yog lawv cov ib co maj na, kuj kub tshaj ces nej pom tsis zoo li. Kuv thaij no ces kuj kub tshaj nej twb pom tsis zoo. Cov pem no ntag na, cov pem no nej pom zem zog zem zog pem no na. Nej pom zem zog zem zog pem no ces yog lawv tej maj lawv ua maj na. Lawv ua maj ces thiaj li coj los xaws khaub ncaws hnav na, xaws cov tiab uas peb cov Hmoob laus puag thaum ub li cov tiab tej tau hnav tej na. Peb cov tiab tej ntawd thiab cov tiab maj na, cov tiab maj cov tiab laus tej ntawd ces lawv cog cov maj no ces lawv thiaj li tau coj los hnav, tau coj los hnav ces thiaj li los sis tau yoom tej na. Lawv kuj tseem yoom thiab tseem siv tej thiab na, yoom thiab siv thiab. Ces tim no sab tim no ces kuj yog ib lub qhov dej, ces nej pom pem no ces kuj yog ib lub qhov dej na, pem no, pem no ces kuj yog ib lub qhov dej pem no. Pem no ces kuj yog ib lub qhov dej pem no na. Ces kuv tso nej saib ib nyuag pliag pem na. Zaum nej pom pem no ces yog lub qhov dej, yog lub qhov dej loj loj na, tab sis mas ib zaug ces dej kuj qhuav tas kuj tsis muaj dej thiab ces kuj nyob li no xwb ntag na. Yav no ces yav ntuj uas kub kub tshav ces tsis muaj dej li ces nws thiaj li tsis muaj dej ces zoo li no xwb na. Thiab ho dej los hauv no ces kho dej kav hlau los ces kav hlau tej los lawv ua kev ces lawv kuj muab nws kav hlau pem tas ces tsis muaj dej los hauv no li ces kuj nyob qhuav qhuav li no xwb. Ces tag ib ntus no ces ntawm peb no ces qhuav dej tshaj plaws li na. Peb no pluag dej tshaj plaws, qhuav dej pluag dej tshaj plaws, tsis muaj dej yoom tsis muaj dej siv tsis muaj dej haus li na. Yuav haus yuav siv tej ces mus tsim tej dej qhov zeb qhov cav los sis tias mus thauj, tau xuas tsheb mus thauj xwb na. Peb ces chaw mus thauj los kuj tseem muaj ib lub qhov dej loj loj ib yam lub no tiag na. Lawv hu tias Hauv Tsiau no, Hauv Tsiau no ces tseem nyob ib nyuag deb zog ntawm no mus tom thiab, kuj mus li ib nyuag kilomev thiab na. Ntawm no ces kuj mus ib nyuag kilomev thiab ces mam li txog lub qhov dej ces mam li thauj los. Ho lub ntawm no ces dej tas lawm ces tsis siv na. Tau es lawv ua kev tau ces lawv mam li kho kav hlau cav hlau tej ces lawv mam rov qab kho dej los txog ces thiaj rov qab tau siv. Tej zaum haj tseem yuav ntshe yuav yog tias plaub tsib hlis thiab thiaj mas lawv thiaj li ua kev tiav ces thiaj li mam muaj dej siv ces nyuaj kawg nkaus li na. Tsis muaj dej siv li ces yuav tsum tau mus thauj thiab mus tsim cov qhov zeb qhov cav coj los tau siv xwb ces li no mas kuj yog ib qho nyuaj tshaj plaws li thiab na. Nyuaj tshaj plaws li ces kuj tsis paub hais dab tsi li na. Tam no ib zaug no los kuj tshav tshaj plaws, kuv mas tam hws ntxiag xwb na. Tam hws ntxiag xwb mas lub nyuag plaub hau no mas ib nyuag lub ntev tsawv thiab mas sov tshaj plaws li na. Lub plaub hau no ib nyuag lub ntev tsawv mas txawm yuav sov tshaj plaws li mas tsis zoo nyob kiag li thiab. Ces xav tias mus muab txiav thiab no tab sis mas tsis muaj nyiaj txiav li. Tsis haj tseem tseg no xwb, tsis muaj nyiaj txiav li ces kuj nyuaj tshaj plaws li na. Yog li ntawd ces ntshe sov sov thiab ces peb hais li no xwb na es ntshe kuv yuav mus thiab ces hais li no xwb.